Mangalagul man ing alun, e ka lumug man. Atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaruk. Atyu ku siping mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk. Atyu ku siping mu, siglan mu. Dalan at mapanganib, e ka malilit mibalik, lakwan na ka man ning sabla, e ka lungkut, akung bala, aku ing Ginu mu. Atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaruk. Atyu ku siping mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk. Atyu ku siping mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaruk. E ka tatakut, e ka kakaruk. Atyu ku siping mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka Pangadyan taya ing orasyun, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ya nasa. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa, Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa, Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa, Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios ning kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa, Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa, Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa, King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Ya nasa. E ka manabu king bain, mangaragul man ing alun, e ka lumug malumul, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E Mayap a yabak pu kekayu ngan. Makatipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Misang kapasalamatan da pu di William Yao, Mrs. Angela Valencia and family, Mr. and Mrs. Roberto Limaco and family, Mr. and Mrs. Luminoso Dizon, Andy Dizon and family, Annette and Isa Arojo, Apple Dizon, Adrian and Monette Briones and family, Manyalak family, Noel and Wengsi Balen family, Irene Bagang and family, Lingat family, Manaloto family, Pantig Baltrush family, Iana Faith Katahan, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Sis Masing Liwanag and family, Oscar and Normita Calajao and family, Fernandez family, Calajao family, Ryan and Teng Calajao, Rylan and Irene Calajao, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Eva Bautista, Cardo Calajao, Alex Tison, Engineer Roberto Guevara, Mylalene Rose Guevara, Annalyn Escanillas and family, Feliza Flores, Mary Galos David and family, family of the late Felicidad Manansala, Asia Ceramics Corporations. Para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan, Sarah Jane De Leon, Imang Esting Tablante, Justin Matitu. Para king aldo ning anibersaryu ning karelang kasal, Lodesa and Mike Reyes. For the spiritual and physical thanksgiving of Uncle Pete Nepomuceno, Monsignor Francisco Lansang. For the physical and spiritual complete healing of Carlos Galvan, Winnie Pabustan, Fernanda Camaya, Annalyn Masiklat, Gina Diaz, Mar Chotuico, Mameng Chotuico. Para king kayaduanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu. Fernandez family, Magat family, De Leon family and Mandap family, Dizon family and Pangilinan family, Cochon, Balatbat, Presas, Simbulan, Dungca, Buan, Belicario, Maneje, Santos and family. Mrs. Maria Teresa A. Laus and family, Winnie Maria Baltrush, Jeline Celso, Gladys Cochon, Doctora Gemalin Gueco, Pilar Francisco, Rosana and Corazon Clark, Mr. and Mrs. Rodolfo Dizon and family, the Holy Angel University community, administrators, faculty, non-teaching personnel, students. Apung Pio and Imang Auring Bituin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Bitug and family, Lot and Tinay Kiambao and family, Joy Espino, Rizal David and family, Domingo and Midi Dungca and family, Mr. and Mrs. Rizaldo Galang and family, Teresita Cruz, EMC Dental Group, M&E office workers, Zenny and James Tolosa, Annalisa Pabustan, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Leah David Cordoba, Lorenzo Timbol and family, Ernesto and Mila Dizon, Angelita Bautista, June and Eva Bautista and kids, Ariel and Angie Lorenzo and kids, Heather and Anel Dizon and kids, Vicky Manalili, Edwin and Carmila Panlilio and family, Elvira and Ladislao Lapira Jr. and family, Alicia and Roosevelt Ponyo and family. Para king malagwang kapaldanan, para kari Father Larry Sarmiento, Sister Agnes Goyena, OCD, Joanna Sheila Cruz, Monsignor Rustico Cuevas, Teresita Cruz, Hermina Reyes, Robert Benjamin, Catherine Maria Elisha Faith Hanson Canlas, Andrew Alfonso, Marino Peña, Benjamin Sarmiento. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyaun na bie, lalung-lalu na di Father Jesus Mariano, Reverend Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Father Venancio Samson, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laus, Engineer John Tiatco, Felipe Tan Sr., Primitiva Tan, Angelito Tan, Domingo Zamora, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona Aison, Zenaida, Cecilia, Francisco, Zosimo, Josefina, Reynaldo Reyes, Chito Reyes, Rodrigo Sibal, Anselma Chopaco, Alejandrina Rosario, Juliana Agustin, Jose, Alejandro, Jose Suarez Sr., Manuela Suarez, Bartolome Canlas, Aristides Suarez, Renato Tayag Sr., Adoracion Tayag, Eugenio Suarez, Nicolas Suarez, Jose Esmeralda, Abraham Tayag, Rosario de la Cruz, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Teresita Wilkerson, Alicia Viray, Noel Mañalac, Eloy Antonio, Buenaventura Cruz, Misael Presas, Alejandro Aison, Julieta Aison, Mario and Jesus Aison, Natalie Perez, Simplicio Perez, Ernesto Halili, Sherilyn Paras Antonio, Pasencia de los Reyes, Eric Joseph Beltras, Conrado and Estrella Hermelo, Edgardo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Rene Vital, Arthur Vital, Eddie Vital, Eric Jospe, Basilio Bibal, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Sr., Rosario Sicat, Eric Joseph Beltrash, Lolita Ginto, Irene Aison, Hermino Valdez, Francisco Yutuk, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Angelica Nicole Yutuk, Leonarda Manalo, Juan Manalo, Efren Jerico, Emiliana Balagtas, Remedios Ganya Obenario, Teodulo Maningas, Herminia de Jesus, Rosa Enders, August Enders, Tilly Player, Ronron Rubio, Pablo Meneses, Norma Meneses, Erwin Dale, Teodoro Diaz, Jose Ereño, Angelito San Angelo, Sunny Lopez, Enriqueta Panlaki, Henner Panlaki, Leria Hamisola, Felino Castro, Patricia Castro. Panalangin tala naman ring sablang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na detang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing misa botiba king panaun ning pandemya. Ing magmisa tamu pu. Makanyan man, ya ing mibata king kasakitan a kekatamu mangaintuliran ing sakit a sukat itamu ing mamusan. Anting metung a balayan ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniting aldo pagselebran tayu ing Misa Votiva king panaun ning pandemya, laganap a salud at pesti. Aduan at ipanalangin tamu king Dios na sana, agyamang nanung kapagsubukan ing daratang king kekatamung bie, ya ing kekatamung maging santungan, ya ing kekatamung mamie sikanan, at babie pali king lugud ban mas manalig keya. At kabang pagmasusyan tayu iting misa, ganakan tala ring miyayaliwang kakaluguran, kapatad, frontliners, a magkasakit kapamilatan na ning COVID-19. Pangadi tala naman detang meyangu na bie, lalung-lalu na retang migkasakit at magkasakit pa anggang ngeni. Mitipun antimong pamilya ning Dios, kambe ning kapanaligan, ipanigapu tamu ing patawaran na katamu ning Ibpa, uling mitmu ya king kamu ampon ganaka. Ginung Jesus, ikang pepakayap kareng masakit, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamatawad kareng makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang babie king sarili mung bie, ban pakayapan mu kami at atdanan sikanan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ika ing santungan mi king nanumang panganib. Keka kami lalapit king kaligaligan mi. King kasalpantayanan, manalangin kami. Balikdan mu lang mitmung malasakit ding sablang magkakasakit. Pagkalaman mung alang anggang kapaynawan ding meyangu na bie. Pamamatula ring magpaldas, pamipakayap ring masakit, kapayapan karing mangingalu, sikanan karing lilingap karing masakit, kabiasnan karing mamuntukan mi, at tetagan king sablang sasaup karing madla. Pauli ning masabal at lugud, ban abe-abe makaibie kaming ligaya king banal mung lagyu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Tagulele. Ing bie ku alang katahimikan, akalingwan ku na nung nanu ing kanuanan, at ngeni ngakung manyambitan, mebating na ing sikanan ku. Itang pag-asa kung king Ginu manibatan. Neng agaganaka ku ing dusa at kasakitan ku, mengaring atdung mapait at ahenho. Neng apipiguman kung alang patugut, ing kaladua ku anti ya waring malulumud. Dapot ini ing sasabian ku king sarili ku, inya ing kapanaligan ku mibabawi. Ing lugud na't kalam ning Ginu e mayayampat. Ni e la magigisan ding dapat nang mayap. Balang abak mibabayu la, tutung maragul ing katapatan na. Ing Ginu ya ing bandi ku, ngakung mimisip, inya kaya ku sukat manalig. Ing Ginu mayap ya lub karing manalig kaya, king kaladuang magdulap kaya. Masanting ing manaya kung alang bulad king pamigligtas ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, aslaganan mu kami king lupa mu, at mangaligtas kami. O Dios, aslaganan mu kami king lupa mu, at mangaligtas kami. O pastul ning Israel, tingiran mu kami. Ikang makalukluk babo ring kerubines, sunlag ka sana. Gisingan mu ing kekang upaya. O Dios, aslaganan mu kami king lupa mu, at mangaligtas kami. O Dios a mayupayang tutu, misan pa, balikdan mu kami, at ibat banua, sumungo ka, lawan me at dalawan iting ubas. Sesen me iting tenam na kabud ning wanan mung gamat. O Dios, aslaganan mu kami king lupa mu, at mangaligtas kami. Mipuri ya ing malunusan a Ibpa at Dios, at apanibatan ning sablang tula. Pamatulan na katamu sana king sabla tamung kalungkutan, ban king kapamilatan ning tulang tinggap tamu keya, itamu naman asaupan tala ring atyu king nanu pa mang kalungkutan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mabibengi na kanita mu ring aldo ita, nganang sinabing Jesus karing alagad na, Tara, dalakit tamu king kangatba ning dayat malat. Inya likuan da la ding dakal a tau. Sinake la king bangkang sasaken na nang Jesus at delakit de. Atin lang kayagnan a aliwa pang dakal a bangka. Dinatang ing binang masikan a yangin, sasupulan ne ning mangatas a alun ing bangka. Pauli ning danum a lulub, halus maibug yang lumbug ing bangka. I Jesus naman makahindig ya king metung a kutsun, king mulin ning bangka, matudtud ya. Ginising de ring alagad na, "Maestro," ngara, "ala nanu man keka nung mangamate tamu ngan?" Mibangun ya i Jesus at ngana king angin, "Tuknang ka." At inutus na king dayat malat, "Tahimik ka." Tinuknang ing angin at tinahimik ing dayat malat. Kaybat ngana karing alagad na, "Bakit katakut yu? Ala kayu pang kapaniwalan kanaku?" Detangan na la ning maragul a takut at kilabut, at ngara king metung at metung, "Ninu kaya iti? Pati na ing angin at ing dayat malat mamintu kaya." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat, sa aming mga kaparokya at kapwa bininyagan na nakikilahok ng ating pagdiriwang. Meron pong isang kanta, ang title niya, Kublihan. At sabi ng lyrics ng kanta, "Kublihan ka kapag nasisindak, ika'y tinatawag. Kapag may bagabag, sa awit mo ako'y niyayakap. Takot, inaalo, pinapapanatag." Kublihan ka kapag nasisindak, ika'y tinatawag. Kapag may bagabag, sa awit mo ako'y niyayakap. Takot, inaalo, pinapapanatag. Sa ating karanasan, dahil na rin sa pandemya, sa COVID-19, we experience the same experience like the disciples of Jesus in today's gospel. Natakot sila, nangamba, nagpanik. Kaya ang sabi nila kay Jesus, "Pababayaan mo na lang bang mamatay tayong lahat?" Sa takot nila bilang tao, lumabas ang pangamba, lumabas ang isang kaisipang takot na takot na tila ba naghahanap sila ng taong magbibigay ng lakas, ng isang taong magsasalba, papawi ng kanilang takot. At nang magising si Jesus, ang pangamba ng mga alagad napalitan. Ang takot ng mga alagad naibsan. Dahil sa pagkanaroon ni Jesus, pinapakita at pinaramdam ni Jesus sa kanyang mga alagad, siya ang ating sandigan. Siya ang yayakap sa tuwing tayo'y natatakot. Siya ang magpapanatag sa pusong gusto nang bumitaw. Kaya mabuting balita at paalala sa ating lahat ng Diyos, walang dapat ikatakot, walang dapat ipangamba, basta laging tatandaan, ang Diyos siyang ating kublihan. Ang Diyos siyang magbibigay lakas kapag ika'y natatakot. Ang Diyos handa yumakap sa'yo para ibsan ang sakit na nararamdaman. Ang Diyos laging naririyan, magpapanatag sa alon ng iyong takot at pangamba. Ang Diyos na magsasabi, "Tumigil at tumahimik ka muna, dahil ang taong maingay, ang taong nauunahan ng pangamba, nag-iisip ng kung ano-anong wala." Dahil ang Diyos laging kapiling mo. Kaya bilang challenge na rin sa ating lahat, habang nararamdaman pa natin ang takot at pangamba ng pandemya ng COVID-19, pwede natin sabihin, unang magagawa natin sa panahon ng takot, pagdarasal. Pagdasal natin, mga kamag-anak, lalong-lalo na yung mga nagkaroon ng COVID-19. Paalala lang po, pinagdarasal sila, hindi sila kinatatakutan. Kailangan din nila ng taong masasantungan. Kailangan din nila ng mga taong magbibigay ng lakas at inspirasyon sa kanila para tulungan silang magpagaling. Dahil sila mang nakaranas ng sakit na ito, nangamba at takot na takot din katulad mo. Ikalawa, habang pinagdarasal natin sila na sana sila'y gumaling, huwag kalimutan lyrics ng kantang Kublihan. Dahil sa pagdarasal, sana dumating din sa ating kaisipan ang panahong di na natin kailangan mangamba dahil sa piling ng Diyos, lahat gumagaan. Ikalawa, sa ating pagdarasal, pagdasal din natin yung mga yumao ng dahil sa COVID-19. Pagdasal natin na habang sila'y sumakapiling na ng Diyos na lumikha, lahat ng ating dasal, lahat ng ating pangamba, lahat na nagpapaligalig at nagbibigay takot sa ating buhay, sana ilahad nila, ilapit nilang lahat sa Diyos na lumikha. Nang sa ganon, sa paglahad nila sa mga ito sa Diyos na lumikha, bigyan tayo ng kapanatagan ng loob ng Diyos. Bigyan tayo ng inspirasyon para magpatuloy at bigyang liwanag mga kaisipan na nagdidilim ng dahil sa takot. Yan ang mabuting balita Yan ang paalala at challenge sa ating lahat. Tandaan, kublihan natin ang Diyos. Sa piling niya, lahat gumagaan. Amen. Kaniting makatakut at makaligalig a panaun ning mikakalat a salut at peste ning COVID-19 king mabilug a yatu, manalangin tamu king Apung Ginu, ing kawangis ning gaindung manuk, isalikut na katamu karing bagwis na, at balatbatan na la at itabi ring papanasakit kekatamu, at e tamu numanu balang. Karing balang panalangin kekatamung pakibat, Ginu, iligtas mu kami kaniting sakit at peste. Ginu, iligtas mu kami kaniting sakit at peste. Mikabus tamu sana kaniting COVID-19. Ipahayag at tuparan ing mayap a balita ning lugud king kapamilatan ning pamanyaup karing masakit, karing mewala kabiayan at kapanintunan, king kapamilatan ning pamipakamal at pamanlalawe utang a lub karing atyu king mumunang linya ning pamaglingap, ding doktor, narsis, at aliwa pang medical staff, manalangin tamu king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kaniting sakit at peste. Ding pamuntuk ning gobyerno at ding gagawang batas, ibie ra sana ing kailangan a saup king pamangan at kailangan a kabiayan at saup medikal karing masakit, karing lilingap kareti, at karing pakakalulu at mangailangan a pepasari niting sakit at peste, manalangin tamu king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kaniting sakit at peste. Ding kapatad tamung miyawa king COVID-19, panamdaman da sana ing lingap ampong lugud ding karelang familia at komunidad, at malalagwa na la sanang kumayap, manalangin tamu king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kaniting sakit at peste. Ding kapatad tamung mewalang kalma, pauli niting COVID-19, at meyangu na bie, makapakirake na la sana king kapayapan nang Kristong malugud, king kapamilatan ding panalangin ning Virgen de los Remedios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kaniting sakit at peste. Ngeni aduan tamu ing kekatamung sariling Iyabe taya naman king kekatamung pamanalangin ing kapagmasusyan at kapasalamatan para king aldo nang kebaitan ning kanakung tatay Ricardo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas mu kami kaniting sakit at peste. Lubus mayupaya at mapamakalulung Dios, ika ing Dios a talapanulu. Balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ikaming anak mu, mitatakutan at maliligalig, pauli niting sakit, salut at peste. Pakayanan mu ing mabayat a pupusanan mi ngeni, at patatagan mu ing kasalpantayanan mi, ban pane kaming manalig alang duda at kapasubalian king makaibpa mung kalingapan. Iti yaduan mi king lagyu ning Anak mu, i Jesus, ing Talapakayap mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, a para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios, ing meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug ning banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la sana reting daun a yampang mi kaniting panaun ning kasakitan. King kapamilatan ning upaya mu, magawa la sana para kekami panibatan ning pamipakayap at kapayapan. Iti yaduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man. O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king pangadaun na king templo king aldo iti ning Anak mu, a kayagum king alang anggang kadiosan mu, pepakilala na ning Banal a Espiritu mu, king ya ing sulung babie sala karing sablang tau, at babie kaligayan king Israel a balayan mu. Uli nita, king pamanyalubung ming mitmung tula king talapagligtas a tinubud mu, makisanmetung kaming pupuri keka, kambe ding anghel ampon banal, alang tuknang ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king ligaya mu, Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganiaya ya. At bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maula ya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, panyatang mung maligaya, kekami yang panenayan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang San Antonio, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun. Apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Kang Kristo tinggap taya ing Espiritu ning pangayampun. Ngeni, antimong anak ning Dios, mangangas tamung sabian: Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Kapatad, iyampang taya king metung at metung ing tanda ning pamakisut ampon kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ring banal a kalam ning Dios para king banal a balayan na, lumapit kayu ban tanggapan la kambe ring kapurian ampon kapasalamatan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Dios, ibat karing gamat mu, tinggap mi ya ing panulu ning alang anggang bie. King kapamilatan na sana niting sakramento, tamasan mi ing ligaya king kaganapan na ning pamipakayap banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni naman pu, sabe-sabe tayang pangadyan ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting sakit, mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan deting meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasyang kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami kareting atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Antonio, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. At antimong assignment yu pu, kaniting patingapun, kaniting aldo, nung atin kong kakilala, kaluguran, siping bale, na mesakit, pauli na ning virus, mesakit, masakit, mipagkamalan masakit, panalangin tala pu. Laging tandaan, sa ating pagdarasal, ito ay isang pagpapaalala sa atin na ang Diyos siyang ating kublihan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. O Dios, talalingap ding atin kapanayan keka, bendisyunan me ing balayan mu, papanatilian meng iligtas, panlualu me, antabayanan me, ban mitimawa king kasalang, makapanyadsad lang parati king lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios.